Nyob zoo cov phooj ywg txhua tus, los yog kuv cov phooj ywg Feng Shui Friends hauv Facebook thiab YouTube na, los yog peb cov kwv tij neej tsa Hmoob, cov tub kawm looj mem. Hnub no yog ib hnub tshwj xeeb, kuv yuav rov qab los qhia lub looj mem no rau sawv daws. Xyoo no yog ib xyoo poob kev nyuaj siab rau peb tsev kwv tij neej tsa Hmoob thiab rau hauv daim av luaj pua no ntau yam uas kuj suav tsis txheeb, muaj qhov poob siab thiab qhov tu siab, muaj ntau yam txawv txav rau daim av luaj pua. Tej thaum kuj ua rau peb sawv daws kuj muaj kev nyuaj siab ntau yam, tiam sis txawm li cas los peb sawv daws yuav tau rau siab thiab tig los kawm sab looj mem no thaum tseem muaj tus xib fwb qhia, kom peb tsev neeg Hmoob txob thawj thiab cai es sawv daws thiaj li yuav mus tau deb, yuav caum cuag mab cuag suav luag cov neeg loj zuj zus na cov kwv tij neej tsa thiab cov phooj ywg. Yog li no hnub no kuv thiaj muab lub looj mem no coj los qhia rau sawv daws. Tam sim no lub hnub twb pib tuaj rau sab hauv ntuj tuaj siab zus rau saum no lawm. Puas tas thaum pib tawm ntawd yog lub hli ploj rau tim npoo ntuj na, ces nej thiaj pom tsau zem zuag uas pom ka nrig zuj zus los mus rau tam sim no yuav pom kev heev rau hauv no. Ob peb daim clip dhau los kuv twb qhia txog cov roob tom qab los li cas los uas yog muaj roob poj koob yawm txwv thiab cov roob sib xab xeeb hauv sab koob hmoov, muaj zaj muaj tsov pov puag los nreg lub chaw rau sawv daws ua ntu zus lawm thiab. Daim clip no kuv tsuas qhia ceev ceev thiab kom sawv daws paub kom zoo xwb, vim lub caij nyoog tsis txaus. Yog li no hnub no peb yuav tig los kawm lub looj mem no. Muaj tus puav phooj ywg hais rau hauv kuv qhov comment tias kom xav kom thaij kiag cov duab tseeb tseeb uas yog toj roob xwb. Tab sis yog hom ntawd no ces nej tsuas kawm tau ib yam thiab pom kiag ntawm taw xwb, nej yuav tsis paub thoob cov roob tom qab los thiab cov roob sab laug sab xis lub chaw kom zoo. Thaum kuv kawm tsuas yog phaj thi xab dis thiab kev taug roob raws xib fwb, thiab xib fwb tsuas yog muab xuab zeb coj los teeb ua roob ua hav xwb. Qhov no yog ib qho tseem nyuaj heev. Nim no muaj txuj muaj ci, kuv twb muab npauj li no rau sawv daws kom sawv daws tuav tau, sawv daws saib tib muag xwb sawv daws yuav tuaj yeem paub lawm deb na cov kwv tij neej tsa Hmoob. Yog li no hnub no kuv yuav qhia lub looj mem no rau sawv daws tias yog looj mem dab tsi. Ntawm no qhia tau tias yog tus looj mem noog yaj yuam ya los nqa pov haum no na. Tus looj mem noog yaj yuam yog tus twg? Nws yog tus no na. Tus noog yaj yuam tab tom ya los nqa lub pov haum. Nws yuav muaj tis muaj tw, muaj taub hau, muaj tes muaj taw zoo nkauj na. Nws kuj muaj ntau yam, tiam sis yam uas los nqa pov zoo li no nws tseem nyuam qhuav yog ib yam xwb. Yog thaum zoo li no lawm nej ntsia ne, nws yeej muaj tes taw na, xws li ntawm no yog ob txhais ko taw. Ces ntawm txhais ko taw no sab laug sab xis, cov me nyuam roob yau yau hauv no yog nws cov rau taw na, rau tes rau taw na cov no. Nws los sawv ntseg tau zoo zoo ua cov me nyuam roob me me nyob rau hauv no. Pem no yog nws txhais nce puab ob sab nrog rau lub hauv siab na. Ob sab ntawm tus noog yaj yuam ntawd yog ob lub roob, ob lub roob ntawd yog ob tug qia tis hauv paus tis na. Ces sab laug sab xis tod ua ob peb nre roob ntawd yog nws txhais tis, nws no yog sab tis xis uas nws muaj ua ob peb nre yog ib yam li thaum nws tab tom ntxuaj ya na, ces nws muaj cov plaub tis ntawd, cov koob tis ntawd na. Sab tom no kuj muaj li ob peb nreej cov roob thiab yog sab tis laug. Ntawm sab tis laug no los hauv no, nej ntsia yog tus noog yaj yuam tab tom ya los nqa lub pov. Thaum nws los li no lawm, saum no yog nws lub taub hau thiab tus kaus ncauj na. Tus noog yaj yuam tab tom nqa los nws tsis, nim no muab lub taub hau dauv na, lub taub hau tshoom ntuj lawm, ces ob txhia ko taw yuav los muab lub pov na. Yog li no, thaum zoo li no lub chaw nyob qhov twg? Lub chaw yuav tsis nyob saum taub hau lawm, lub chaw yuav tsum nyob pem qab plab pem no lawm na. Yog li no peb lub hoob kas tseem ceeb thiaj teeb rau qhov chaw ntawm no, uas yog qhov chaw tseem ceeb ua laj ua kam. Pem kawg ob sab sab laug sab xis thiaj muaj cov tsev tas npluaj ua kev saib xyuas kev ruaj ntseg kom khov. Nej ntsia rau sab laug sab xis tom ub tom no, sab xis tod muaj ob txheej tsov puag zoo zoo nkauj yog tus tsov dawb na, muaj dej ntws los tau lub pas rau sab tom ub tom no tej nkoj yeej mus los sib cuag xa tej khoom noj khoom haus thiab xa tej tsheb tej neeg rau ob tog mus los tau zoo nkauj yooj yim na. Sab laug tom no kuj muaj ob txheej tsov los puag khawm zoo zoo thiab, yog zaj ntsuab na. Yog li no lub chaw no nws yeej muaj xab pab tim xyoob, muaj zaj muaj tsov puag ua laug puag xis khov kho. Ntawm tus looj mem noog Yaj Yuam thiab Dav ob tug no yam ntxwv muaj ntsis sib thooj, tab sis qhov yuav cais tau tseeb hais tias tus twg yog Dav tus twg yog Yaj Yuam no ces Yaj Yuam lub cev yuav thauv deb zog rau tom qab, thiab nws yuav muaj cov plaub tw ntev laug ua tej cwb caj los yog ua nreej ua tej twb thooj zoo li no, ces yog nws cov nres plaub nres tw lawm na. Dhau ntawd pem ces yog nws txoj hlab ntawd mus txuas rau pem nim no roob poj koob yawm txwv, roob pog roob yawg thiab roob niam roob txiv rau pem lawm. Lub cev muaj ntau yam noog Yaj Yuam ya, tiam sis qhov no kuv tsuas npauj ua ib yam qauv uas yog tus noog Yaj Yuam lub cev xwb na. Yog nej pom zoo li no ces yog tus Yaj Yuam lawm. Ho yog Dav lauj no ces lub cev ntawm no yuav pob taub zog, tej zaum yuav xeeb ua toj zeb toj tsuas ntau na, rau nraum nraub qaum lawm no, nrog rau nws ob txhais tis kuj muaj thiab. Thaum nws ya los li no lawm, lub chaw no nws los nres rau hauv no muaj dej los laug los xis pov puag zoo, muaj lub niam pas, lub pov haum yog nyob qhov twg? Lub pov haum yog lub no na. Sab tim ntej yog lub Naj San na. Ces dhau qhov ntawd tod, tim ntej ub lub siab zog yog ob lub tid, ob lub tid yog Tshauv San lawm. Ces lub siab tim ub muaj Thiaj Yij thiab Thaij Yij, yog faim npub thiab faim npum kom me tub me nyuam zoo li yog nyob tau thiab cog rau lub chaw no lawm, tshwm kev txawj ntse ob sab, muaj faim npub thiab faim npum los pab, ces ua tau ob sab laj kam los yog txawj ntse ob sab, sab kas moos thiab kas thab has, los sis yog faim social thiab political, ua tau zoo nkauj na. Ces nej ntsia tej toj roob hauv pes yeej thaiv qab dej tau zoo, pov puag tau zoo, muaj zaj muaj tsov khawm zoo zoo. Sab laug tom no, sab xis tom no los kuj muaj ob tug niam dej ntws los rau hauv lub niam pas na. Tus dej loj yog tus sab nraum ub uas nws thaiv thiab vim ntws los tau ua lub pas rau lub chaw no zoo heev. Sab laug kuj muaj cov dej li ob tug no los tshuam rau hauv thiab. Yog li no cov dej ntws puag pem roob loj roob siab sab laug sab xis, zaj thiab tsov, nws ntws los mus tshuam ua ke, qhia tau hais tias kev txij kev nkawm tsev neeg cuab yig tsis sib tawg tsis sib ncaim, txoj kev zoo kev muaj noj muaj haus kev muaj nyiaj muaj txiaj nplua nuj nyob rau hauv no tag nrho na. Tej dej ntws puag pem toj roob hauv pes loj thiab siab uas pem Thais Tswv San, Sauv Tswv San los mus xaus rau nram xub ntiag, los khawm rau hauv lub pas zoo zoo. Cov dej ntws zoo li no yog dej zoo heev, tsev neeg sib hlub mus ib txhiab ib txhis na. Txuas ntxiv qhov no tod yuav qhia rau sawv daws hais tias peb tsis muaj caij nyoog ntau, lub hnub yuav poob, yuav muab lub sij hawm no coj los qhia tsawg zog kom sawv daws tuav tau lawm xwb. Kuv npaj cov kev tsheb hauv no, ntawm no yog tus ntxaij xub, hauv nruab nrab no yog txoj kev loj. Ok, ces txoj kev loj no yog txoj kev mus los tau ob tog. Sab xub ntiag yog rab hneev nti, tus nta hneev na. Ib yam li ntawm no yog tus rab hneev xwb, tsis yog tus rab hneev nti, yog tus nta hneev xwb na. Ok, ces nag tab tom pib los hauv nruab nrab no yog tus xib xub na, tua mus rau tim ntej, puav leej yog ib txoj kev tsheb xwb na, kom tsheb mus los tau zoo rau tim ub tim no. Tam sim no nag tab tom los rau hauv no lawm. Kuv npe lub sij hawm no yog yuav tsaus ntuj ces nag los lawm na. Ces peb mam sib ntsib dua lwm daim clip cov phooj ywg. Leej twg nyiam tsum ntshaw raug kom subscribe thiab nias lub tswb kuv daim clip tshiab tawm los tus ntawd thiaj tau saib na. Yog tias nej tsis nias lub tswb ces tus twg tau saib los yuav qab me ntsis, nej mus nrhiav ces yuav tsis tau los tsis paub thiab na. Es peb mam sib ntsib dua, mam noj qab nyob zoo cov phooj ywg txhua tus na, sib ntsib dua. Ua tsaug na.